Tips and Tricks, sebuah channel one stop tutorial. Halo semuanya, di sini saya akan coba membagikan cara membuka botol obat ini ya, Activate-nya. Ya mungkin buat yang belum tahu aja sih. Yang sudah tahu saya kira ya agak perlu nonton ini. Nah, jadi beberapa kali kan kalau kita buka begini kan susah ya. Tinggal dibaca aja nih, ditutup botol atasnya. Ini ada langkahnya nih. Yang pertama nih yang ini ya. Yang kedua yang ini. Maksudnya adalah yang pertama itu artinya kita harus menekan tutupnya seperti ini, tutup, tekan. Kemudian yang kedua diputar. Tekan. Harus sampai begitu ya. Kita ulangi ya. Kalau gitu kan susah nih. Maka harus ditekan terus kemudian putar. Loh. Oh. Nah jangan begitu, tapi tekan langsung putar. Kalau seperti ini susah, kita harus sambil tekan. Itu dulu ya video kali ini. Buat yang baru mampir, silahkan untuk dengarkan lagu-lagu saya dan juga subscribe channel ini. Terima kasih.